Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na pamibi as in kahagadan, as in ang mga minasunod. Pasasalamat dolot ni Nene del Rosario and family, Norma San Buenaventura and family, Bunyag family, Felix Riva and family. Pasasalamat dolot ni Augusto Burao, ni na Shirley de la Viña, Violi Molina, Marilyn Enterizo. Pasasalamat as in espesyal na petisyon ni na Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanine and Robert Eifert Jr., Arnel Jose and Mila Rubio, and Prosecutor Lawrence Evan Rubio. Para sa Diyos no natabang sa pagsasadiri dolot ni Nene del Rosario, sa pagkarahay ni lawas ni na Father Luan Harsha, as in Jean Santa Rosa, dolot ni Binang Bunyag, as in sa mga may helang na miyembro kan LLFCC and CRC, especialmente ni Salve Cabral, as in Te Behamunde, para sa pagpasa sa Civil Service Exam ni Maria Sheila Relausa, dolot ni Josefa Relausa, ni Arnaldo II, dolot ni Binang Bunyag, para sa karahayan ni lawas ni Amelia Borja, dolot ni Josefa Relausa, special intention para kina Arnaldo II, Cindy, Carmen, Arnold Kirby, Maria Faye Donna Rodriguez, Viel Maria, as in Jerome Rodriguez, dolot ni Binang, para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, nina Arnaldo and Arvin Arnold, dolot ni Binang, nina Mary Jane Antonio Belen, asin sa kalag sa Purgatorio, dolot ni Nene del Rosario, nina Miriam, Rodolfo, Eduardo, Edwin, dolot ni Ining Lumbria, sa gabo sa kalag sa Purgatorio, dolot ni Doti Monte, asin sa mga kalag kan miyembro kan CRC and LLFCC. Ngunyan iyo ang ikalimang Domingo nin Kwaresma. Dinaog ni Kristo ang kagadanan, dadara kan pagkakasala, sa paagi kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ninhuli ka ini, dai dapat kita matakot sa kagadanan. Papagdanayon yato ang sa tuyang pagtubod, na ang kagadanan, kunyaon ang grasya kan kagurangnan, sarong paagi tanganing makamtan yato, ang buhay na mayong kasagkoran. Ang satong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formador kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Sa mga tubig na nagbubulos,
sakuyang Diyos. Punan po niyaton sa toyen selebrasyon. Sangaran ka nama, kanaki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayarak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mahera ka, kagurangnan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot. Nahuli kayan anaki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. Ipinahayag ni Diyos sa paagi ni Propeta Ezekiel, an sa iyang kamauotan, nabuhay giraray sa pagkamuot niya, ang banwaan na nagadan ninhuli sa saindang pagkakasala. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Siring ang sabi kang kagurangnan Diyos. Uya, bubuksan ko ang saendong mga puntod. Hahaawason ko kamo sa saendong mga lulubngan o banwaan ko. Dadarahon ko kamo sa daga kang Israel. Maaaraman nindo na ako ang kagurangnan. Pagbukas ko kan saendong mga puntod, asin paghawas ko sa saendong mga lulubngan. Banwaan ko. Itatao ko sa endo ang sakong espiritu, asin mabubuhay kamo. Ipapamugtak ko kamo sa sadirin nindong daga, asin maaaraman nindo, ako ang kagurangnan, nagtaram ako, asin gigibuhon ko. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Sa kairaruman, nag-apod ako sa imo, kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa kong tingog. Mag-igot ang sa imong mga talinga sa paghinanyog, sa tingog, kan sa kong pakimaherak. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Kung ang mga sala, pagbantayan mo, kagurangnan. Kagurangnan,
Si Isay ang matagal, alagad yaon sa imo ang kapatawadan. Tanganing ika katakutan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Naglaom ako kagurangnan, naglaom an sa kong kalag. Asin naghalat ako sa saiyang tataramon. Naghalat an sa kong kalag sa kagurangnan, urog kesa mga bantay sa kaagahon. Maghalat an Israel sa kagurangnan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Tayaon sa kagurangnan an karahayan, yaon sa iya an kadagyaan nin pagtubos. Siya an matubos sa Israel, sa gabos niyang sala. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Iwinara sa satuya ang balaog, nin pagkamuot kan Dios, sa paagi kan Espiritu Santo. Asin sa paagi kan pagkamuot na ini, kita naglalaom na makahiras sa kamurawayan kan Dios. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang nasa laman, dai makakapagayagaya sa Diyos. Mayo kamo sa laman, kundi yaon sa Espiritu, kung talagang nag-eerok sa indo, ang Espiritu kan Diyos. An mayo kan Espiritu ni Kristo, ang siring bako sa sadiri ni Kristo. Alagad kunyaon sa indo si Kristo, dawa gadan na ang hawak huli sa kasaalan, ang Espiritu buhay huli kan kasuriputan. Asin, kung nag-eerok sa indo, ang Espiritu kan nagbangon kay Jesus sa mga gadan, bubuhayon kang nagbangon kay Kristo Jesus sa mga gadan ang mga magagadanon nindong hawak, huli ka nag-eerok niyang Espiritu sa saindo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam laudamus Domine. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susug kisan Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpasugoan magtugang na babae ni Lazaro, nasabihan si Jesus, kagurangnan uyaan sa imong katuod nagihelang. Pagkadangog ka ini si Jesus nagsabi, ining helang na ini bako para sa kagadanan, kundi para sa kamurawayan kan Dios. Tanganing huli ka ini, mapamuraway an aki kan Dios. Namumutan ni Jesus si Marta, ang tugang niyang babae, asin si Lazaro. Kaya, kan madangog na ini, nagihelang, nag-abala palugod siya sa namumugtakan niyang lugar duwang aldaw. Dangan, pakatapos ka ini, nagsabi sa sayang mga disipulos, maduman giraray kita sa Judea. Pag-abot ni Jesus, nakuha niya si Lazaro, 4 na aldaw na sa lulubngan. Kan madangog ni Marta na maabot si Jesus, suminabat sa iya. Mantang si Maria nakatukaw sa harong. Nagsabi si Marta kay Jesus, kagurangnan,
kunyaon kadigdi, day kuta nagadan-an sa kong tugang. Alagad, dawa ngunyan, aram ko na ano man nahagadon mo sa Dios, itatao sa imo kan Dios. Nagsabi sa iya si Jesus, mabubuhay liwatan sa imong tugang. Nagsabi sa iya si Marta, aram ko na mabubuhay siya liwat sa pagkabuhay liwat sa huring aldaw. Nagsabi sa iya si Jesus, ako ang pagkabuhay liwat asin ang buhay, ang nagtutubod sa ko, dai magagadan sagkod no arin. Nagtutubod ka kaini. Nagsabi sa iya, opo kagurangnan, ako nagtutubod na ikaan Kristo, an aki kan Dios, an maabot sa kinaban. Naribaraw si Jesus sa espiritu asin na purisaw. Nagsabi, sa inindo siya ibinugtak. Nagtaram sinda sa iya, kagurangnan, madya asin hilnga, asin nagluha si Jesus. Kaya nagsabi ang mga Hudiyo, hilnga kon gurano niya siya namumutan. An iba sa inda nagsabi, mayong magiginibo ining nagmuklat kan mga matakan buta, tanganing ang tawong ini dai magadan. Si Jesus giraray na purisaw, nagpalulubngan. Lungib ini asin natatakupanin gapo, nagsabi si Jesus, haleaan gapo. Nagsabi sa iya si Marta, antugang kan nagadan. Kagurangnan, mabata na iyan, taapat ng aldaw. Nagsabi sa iya si Jesus, bakong nagsabi ako sa imo na kung magtubod ka, mahihiling mo an kamurawayan kan Dios. Kaya hinali inindan gapo. Si Jesus itiningkalag ang mga mata sa itaas, nagsabi, Ama, nagpapasalamat ako sa imo hulita dinadangog mo ako. Aram ko, nadanay mo akong dinadangog, alaga dahil kan katawuhan na nagtitindog sa palibot, nagsabi ako, tanganing magtubod sinda na ikasako ang nagsugo. Pakasabi ka ini, nagkuraho siya nin makusog, Lazaro, magluwas ka. Nagluwas an gadan, napapatos an bitis, sakaan kamot, asin an sa iyang lalawgon natatahuban. Nagsabi sa inda si Jesus, hubadi siya asin palakawa. Dakol sa mga Hudiyo na nagdalaw ki Maria, asin nakahiling kan ginibo niya ang nagtubod sa iya. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Aram taman po na dawa si Isay sa satuya, igwanin kinakatakutan. Sa libro na ang titulo, Words to Live By, igwadaanin duwang nangungurog na kinakatakutan ang tawo. An enot, iyo an pagtaram sa inutan. Kaya baga kon miski nga ni iyan sa mga seminars, aapudon ka, mataram sa inutan, matikwil na sa kataid, ika na sana. Nasusupog, takot. An ikadua, aram po nindo, iyo an kagadanan. Pero nakakangalas, takon ang tao natatakot sa siring na bagay, pero day nagihiro o nagaasikaso na bagunan sa iyang buhay. Sa pag-abuso ta kan sa tuyang hawak, paluway-luway, ginagadan ta taman sanaan sa tuyang hawak. Alagad, sa pagsagibo nin padagos na karatan, an sa tuyang kalag, sa tuya man na ginagadan. Sa Ebanghelyo, nadangog niya to, sa istorya, an paghilang asin pagkagadan ni Lazaro, na amigo ni Jesucristo. Kanaaraman niya ini, nagtangis siya nin makuri, kaya nga nakapagsabi ang mga
Hudiyo na nahiling ta kung paano niya lubos na namumutan si Lazaro. Aram po nindo mga tugang, masakit ang pagtaunin kagianan sa mga tawong nabayaan kan nagadan. Itong mga nagmumundo, maski sa samuyang mga padi dipisil. Ang ibang pamilya nagaagi sa haloy na pagmundo, lalong-lalo na kung ana maaram haranihon na maray sa sainda. But amidst the deep sadness, we are consoled by the words of Jesus that death is not the end, but the beginning of eternal life. Halos gabos kita takot sa kagadanan. Alagad sa Ebanghelyo, nag-aasumir sa sato na si Jesucristo sa pagtubod sa iya. Siya ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay. Ang minatubod sa iya, minsan magadan, mabubuhay liwat. Sabi man nga ni San Agustin, there should be no need to fear death if one has lived a good, upright life on earth. Kung kita nabubuhay nin matanos, digdi sa kinaaban asin marahay, day takaypuhan katakutan an siring na bagay. An kagadanan daa, dapat katakutan kaitong nagkakasala. Death is to be feared only by a sinner. Ikaw po daan tulong mag-aramigo na nagpaduman tanganing mag-relax sa beach, makarigos. Ngunyan, habang nagtutukaw itong tulong mag-aamigo, nahiling ninda na igwang nalulunod. Sabi kay itong saro, day ko ngayon pwedeng iligtas, ta ako ngaya Hindu. Nagtutubod ngayon kami sa reincarnation. Sa kata, maraot akong tao, baka pag abot kan reincarnation, saro ako sa mga hababang klase nin hayop. Baka purgas na sa nangaya ako. Kaya day ko ngayon ililigtas. Sabi man kan ikadua, ako ngaya, atheist, day ako nagtutubod sa kalag, asin sa pagkabuhay liwat, kaya day ko man yan ililigtas. Tapag nagadan ako, paano naman ako? Pagaban-aban, nahiling ninda igwang kaskason na naglalangoy si amigo ninda. Sabi ninda, matibay talaga ining sa tuyang amigong katoliko ta, sa bagay nga nagtutubod ini sa pagkabuhay liwat. Sabi man kang pakaligtas kan sa indang amigo kan lalaking nalulunod, dinulok kan duwang mag-amigo. Sabi ninda, ika ngaya, niligtas mo ngaya itong lalaking nalulunod, huli ta nagtutubod ka sa pagkabuhay liwat. Sabi ka itong Kristiyanong amigo ninda, ito ngayang lalaking itong nalulunod, bistado nindo, dakulaon ngayang utang ka ito sa ko, kaya pag nalunod siya, mayo nang mabayad sa ko. Totoo man talaga mga tugang, kadakol sa satong mga Kristiyano, ang garuday nagtutubod sa pagkabuhay liwat. Kadaklan sa sato, nabubuhay na garuman sa na garumayo nin kalag na dapat iligtas, o kaya hawak na nabubuhayon nin Diyos, liwat. Nakakamundo na isipon, naan kadaklan nabubuhay na garuman sa nagadan. They exist, but they are not alive. Ini ang mga tawong materialismo, lulong sa bisyo, mapanlamang sa kapwa, mapanraot, asin ginagadan ang dignidad nin tawo, mapaabaw-abaw, nagpapalakop nin kultura kan kagadanan, asin iba pa. Mga tugang may kapangyarihan ang Diyos na buhayon kita liwat. An kasalan, an nagiging ugat kan siring na kagadanan. Siring baga kan sinasabi sa enot na babasahon, susog ki Propeta Ezekiel, maawot nin Diyos na buhayon ang banwaan ta, nagadan huli sa saindang pagkakasala. Kaya mga tugang, an bulong asin kasimbagan, iyo an pagbabakli, pagbabago, asin pagsasadyos.
Choose life, not death. Remember, we are called to live, not only to exist. Saro pa sa mensahe sa satungon niyan, iyo an pakikidumamay asin pagmamalasakit. Compassion and the delicate sensitivity. Ipinahiling ininin kagnan kan nakidumamay siya sa mga nagmumundong tugang ni Lazaro na si Maria asin si Marta. Asin milagrong binuhay niya inigiraray. An ipinahiling ni Kristo na ehemplo nin pakikidumamay asin pagmamalasakit, nagtutukdo sa sato na an pagpapamibi nin sarong Kristiyano kulang. An pagpapamibi nin sarong Kristiyano kulang. Kaypuhan tana dulukon an kadakol na nagsasakit, nagmumundo, lalo na itong mga nangangaipo. Dahil taman kayang magibonin milagro siring kan ginibo ni Kristo. Alagad, pwede kitang magibonin saradit na bagay na mapahayag kan sa tuyang pakidumamay asin pagmamalasakit. Halimbawa, depende sa satuyang posisyon asin kakayahan pinansyal, pwede kitang tumabang sa mga maawot, mag-adal na yaon sa kadaihan, na iyoan mahawa sa sainda sa katiusan pag-abot kan panahon. Sa mga taong nalalagalag, asin napupurisaw, nariribaraw, nariribungan, pwede kitang magtaunin oras asin panahon para dangugon sinda. Bako na para sermonan o kaya ratakan ang sa indang pagkatao, kundi ang simpleng pagdangog sa tawong namumroblema, dakulang karahayan na gayo. Ang pagtaunin pag-umaw sa karahayan na naginibo nin sarong tao na dahil natatawan atensyon, makakapabuhay sa saiyang emosyonal na sa saiyang emosyon na sa saiyang isip, nagaro siya gadan na nag-eksister. Ninhuli taday siya pigmimirar o pigmimidbid. Sinda po itong mga tao na dahita man lamang pigtitino, dahita lamang pigpapakiaraman, pero tawanan mo sinda nin pag-umaw garuman sa nasinda nabubuhayan nin buot. Totoo kadakol kitang siring ki Lazaro na nakapalibot sa to, nangangaipunin buhay asin pagkamuot. An sa tong ministeryo nin pagmangno asin pagpapaumay, lugod magtao sa indanin paglaom na sinda buhayo na makawas sa lulubngan para sa bagong buhay. An pagdulok mga tugang sa mga nasa kadaihan, sarong gawi nin pagsasabuhay kan mensahe ni Kristo na pakikidumamay asin pagmamalasakit. An mga balaog na ini sa satuya, maiwaras taman lugod sa kapwa, ngani na sa pagpahiling ning pagkamuot, makikisumaro kita sa kamurawayan nin Dios siring sa sinasabi sa ikaduwang babasahon. Siring man, sa gawi nin pakikidumamay asin pagmamalasakit, iniman sa rutang paagi bilang gawi nin satong pagpapasalamat sa Dios, kan mga biyaya nin marhay na salud, asin mga material na biyaya. Nalugod sa paagikan sa tuyang pagtaonin pagmalasakit, pakikidumamay sa kapwa, makisumaro man kita sa kamurawayan nin Dios. Amen. Matindog po. Ipahayag niya to sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan,
kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita sa Ama, nahuli kan pagkabuhay, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan aki niyang si Jesucristo. Nagbalik sa to sa buhay na pakipagkatuod sa iya. Kaya darahon ta sa iyan sa tong mga pakimahirak sa lambang pag-arangan sa tuyapon simbag. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa indang buhay na pagsaksi, an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, magharubay kan nakakaligtas na kapangyarihan kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalulong sa droga, alkohol o pagsugal, magkamit kan Diyos no na pagkamuot, na mawara sa inda kan kusog nin buot, sa pagdaog kan sa indang mga pagkagumon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagmumundo asin nagsasakit, sa pagtalikod nin sa indang mahal sa buhay. Rangahon asin paumayan sa indang kamundoan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, maranga kan pagkamidbid, na ang pagkamuot kan Diyos, nagwawara sa inda nin kusog. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, makisumaro ki Kristo, ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, itinanom mo sa samong puso ang paglaom nin buhay na daing kasagkuran. Daraha kami asin ang samong mga mahal sa buhay sa kapanoan kan bagong buhay nin grasya. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po. Thank you po. Thank you po. Sige na. Makakagurang ng Diyos sa ako sa indoan kaugmaan ko. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan.
Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos na makakamahan, himatea kami asinan sa imong mga nasasangkuban na tinukdoan sa pakasabot kan kristyanong pagtubod. Magtugot ka na sinda malinigan huli kay ning sakripisyo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na dayeng kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli tawong totoo, nagtangis siya sa katuod niyang si Lazaro. Asin Dios na daing sagkod, siya binangon niya sa lulubngan. Naherak sa katawuhan, dinara niya kita sa bagong buhay, huli kan mga banal na misteryo. Huli sa iya, ang hukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, na sa atubang mo nag-uurugma sagkod paman. Out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sarabay na maugmang nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kagurawayan. Hosana sa kaitaasan. Wanagan ang inaniki sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabon nin gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nyambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakan kay ni. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man inkali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos, asin mag-inom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkakadaan mo, kagurangnan ipinapamanitan mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigaw mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na ina kan Dios, kay ba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na dayeng kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa saya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama mo na yaon sa langit, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamon katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkairak. Magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmampaglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yeso Kristo. Heso Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo. An sa kong katuninungan, itinataw ko sa Indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan.
ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Peace. Peace be with you. Ning pagsalakan hawa pasindo ko ni sa magdaragod sa mga nag-aapay sa buhay mo dahil kasag ko. Mag-aapay sa inyo. Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan hinapan. Heraki kami. Cordero ka Diyos, na nagpapara, Kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami ni katuninongan. Maluhod po. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
puso, sakon pa man. Matindog po. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawak asin dugo sa mong pinakinabangan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya toan sa tong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you po, Father. Ang sa tuyang Mass sponsors, Robert Jr. and Lorraine Evanine Eifert and family, as in Absalon Abio and family. Salamat po. Ang mga akolito, as in ang mga nagbasa, as in ang choir, Emmanuel Choir. Salamat po sa Indo. As in sa gabos po na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento as in pag-iriba kan PBN Broadcasting Network as in Converge sa padagos na pag-ayre kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 as in sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming as in sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like as in i-share po ini sa tong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbindisyon. Kagurangnan bendisyon yan sa imong banwaan na nagahalat sa balaog kan sa imong pagkayarak, asin warasan naan sa indang mauton hulikan sa imong pasabong, sa indang akuon gikan sa imong kadagyaan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan na Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos maraynal daw po sa indogabos, mga tugang. Diyos marahay na aldaw man po, Father. Daing sisay manan na bubuhay para Sa diri lamang, ing sisay manan nagagadan, para sa diri